Арратә форма рышәҵаны, рхаҿқәа рхалашо игылоуп аҭоуба здызкыло аҿар. Дарбан солдаҭзаалак ари амш дазыԥшуп. Арра иргаз арԥарцәа рыбжьы ҭыганы аҭоуба шьҭарҵоит. Арҭ ажәақәа дарбанзаалак ҿырҳәала идыруеит, аха зегь акоуп, ргәы хыҭхыҭуеит. Изҭоубоуп уи аконституциа, азакәанқәеи, сыцқьарала сышрықәныҟәо. Арратә ҭоуба ашьҭаҵара ныҳәак иаҩызоуп архәҭазы. Ҿыц инаԥхьаз аҿар ҭоуба руан рыԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы. Сабгьы арра далан, деибашьуан, сабдугьы, уи иабдугьы, зегьы еибашьуан, зегьы арра иаланы саргьы арахь смаакәан исуӡомызт, сааит абра ишақәнаго, ҭоуба зуит, КНБ ҳахысит, аиҳабацәа зегьы ҭабуп ҳәа расҳәоит, рԥызацәа зегь. Проучился в Абхазском государственном университете на юридическом факультете, отучился все 5 лет, и после окончания я решил сразу по возможности пойти в армию. Мне кажется, это один из самых важных дней в моей жизни, потому что, как подобно выпускному, военная присяга бывает только один раз в жизни. Мне кажется, этот день навсегда останется в моем сердце. Ишаԥу еиԥш, аҭоубаҭкылара иазкыз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә мҩаԥысуан атәылахьчара аминистрраҿы. Арахь аҭаацәа рааԥхьара традициа бзиак иаҩызоуп. Анацәа, абацәа, андуцәа, абдуцәа рҵеицәа ирызгәыдууп. Адныҳәаларақәеи азеиӷьашьарақәеи рзыркуеит. Аԥсны аибашьра рцәа иҟоумҵааит, иабахьаз ҟаны иаамышьҭахь, иахьа рықәгәырӷьа, зеиӷьаршьарақәа рымазаат, ргәы бзиазаат, рхы бзиазаат, рықәнакы иақәшәаат. Для меня лично это не какое-то формальное мероприятие. Ну, скажу честно, когда я сюда ехала, не ожидала, что будет настолько трогательно, ну, аж до слёз. Я впечатлена тем, с какой гордостью, с какой силой он произнёс эту речь. И, честно говоря, вот я вот в шоке, у меня вот слёзы даже на глазах были. Ну, что хочу пожелать? Стойкость духа. Арра маҵзура ахысразы ирыдыркылоит 18 шықәса ирҭысхьоу аҿар. Дара аԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы ҭоуба рыдыркылаанӡа аҽазыҟаҵаратә курсқәа ирхысуеит. Уаҟа ироуа адыррақәа рыхәоит арра маҵзура ахысраҿы. Аҽазыҟаҵаратә мшқәа ирылагӡаны асолдаҭцәа алҵшәа бзиақәа аадырԥшит. Аҭоуба шьҭарҵаанӡа акыраамҭа иахысуан, даара аџьабаа рбеит, изхысыз рацәоуп, ирҵазгьы рацәоуп, уи раԥхьа хымԥада ирԥылоит. Уи рымбакәа аҭоуба рзышьҭаҵаӡомызт, аха ирцәыцәгьан, хымԥада, аха зегьы ахысит, ԥхӡашак арҭеит, ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, хымԥада ачҳара. Арра маҵзура ахысразы ҭоуба здызкылаз аҿар еиуеиԥшым архәҭақәа рахь еихыршоит. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра.